National Highway Chamaga Supna Ani Imphal-Moreh Lambigi Singjamei Paringda ka henna phibam sokchilliba asi Athuba Matamda Semdrabadi lagliba September 3 National Highway Lambi asi Thingjinba yauna makhal makha kayagi khongjang changsilagani haina phongdorakli ngasi Singjamei mayang lekai da leiba SDO Club ki office ta Maike Adungi Loop Singh SDO Singjamei mayang lekai maira paibi yawa Laisang tem lekai maira paibi OLYC Okram lekai maira paibi EC Oinam Tingal maira paibi WAC Waikom lekai maira paibi SDC Asem lekai maira paibi New S Thongam lekai maira paibi Siroi Thongam lekai maira paibi SUO amadi top lekai maira paibi Hairi sing asina puna phongdokiba paugi mifam amada Loop mayamgi mahut silladuna SDO gi advisor KSH Ibotombina makataraduna National Highway Chamaga Supna Ani asi matam sangna phibam chadana leirakli nong kanna chubaga lambi asi ising thumjin bana chathok chachin yadre lambi este leiriba kom mayam asina gari thoba matamda accident thoanduna asok apan nangwa kaya su yaure Athu akai anaba amadi angang singshu lambi este chatpada kudong chadre haiki National Highway Chamaga Supna Ani asi lagliba September 3 fawbada marilainaba singna semjin bidrabadi lambi asi thingbagi khongjang yauna tongan ba khongjang kaya changsilagani haina cheksin wahai sing thamlakli Sigi lenga sida koi club mayam sina haiba sida thawoiraktawa thawoina tasilaktawa adigi leiriba matamdu ki thikadar lambi semasina sumagi kusira sida lekai gi leiriba club ki mayam haiba tagi dawa aduguma mayam ama nathai gi mayam ngasi lambi gi phattabe phibam si koi mayok narakani maram maduna masigi lambi phattaba si sarkarna asumana sum huntoga leigadaba oiragadi akoi ngasi haiba numisidagi akoi tongan ama agitation changhanabagi sem saba lore aduna Hairiba ngasi haiba numisitagi lenga ngasina kariguma tabidraba September ki tang 3 sida akoi sungsosena Manipur pumba natragasul National Highway sigi oiba lambi si akoi matam chupagi na akoi blockade toksangani lambi thingjangani haiba sigi phirep simasu akoi laktokchari ren asina phatramnina ising asina thumako matamda lambi sida saliba praja singi sida komjaw lei sida phattaba jaking lei habi udamnina moina thaureiba gari duna komduga tasilakanda mamagi mapuk thaiba angang phawa ising dra lupaga adugi mati awaba mayok na kare haibasi machu thamjari